Cionthe tukiarairia mantu jegie relationships, rukirirwa narua twina mutaalamu wetu wa kwithirwa akioria nkoro cietu kana kwariria relationships uria cithaa cigita na mbere, jawe Abraham Kanata, uria twina we, uria ukethira tukiariria mworoto jwa ntuku ya narua, the process of healing, kana process, kana mutaratara jwa kubua nkoro iria yunikangi, niuntu nkoro iciunikangi, mwanka muntu akauga, "Kiria ntigerie igitema." And so, kwina process ithairagwa irio, ni turingienda kumenya kethira ikuthunguthira muntu uria ungi, kana uria ukona wende kenda nkoro ebua, kana nata muntu abati gwitaitira antu neu riria wethirwa ukirwa, "Ni nti ukwenda," kwa rejected untu buthuku, and so, turingienda kumenya. Karibu sana. Ibwega sana, Purity, nontu bwa ntuku ya narua. Na ibwega nontu bwa bara batutegerete narua. Rukirirwa narua. Yes. Karibu. Ndingenda ukethia bairi, then tutonya. Nkwenda kubukethia ategeri ba Weru TV, na ibwega nontu bwa kwithirwa utiunite mutambo juju ntuku ya narua, nikenda tumba gugutethia na tumba umba kugia weru ndene ya uturo bwaku, na inkumenya na ma ugatetheka tugita na mbere na rwaria rwetu. Thank you so much. Yeah, ibwega sana. Na kwina uria ukurigara kuunika nkoro unimbi. Gatuge, riria antu batonya kiri wendo na bacoka bauma, kana muntu atigwa, kana atigana, kana ebera. Inya ukethira igwe utiga, inya ukethira igwe watiga muntu, ukwona butitania kana butiganua, nubati kumenya ati ukaunika nkoro tu. Kinya ukethira teka utigwa, ukethira kwithira bugwitania muntu, na watega wona ati muntu uju ati sawasawa, nkoro niunika. Na kuunika nkoro ikwithirwa, yani maiririria jaria ja nkoro eku ja kwithirwa bwina muntu uju, bwaka nja nawe, bwenderea na wendo, butio. Na ni untu buria bukinyagia mwicho rugendo rwa wendo. Riria rugendo rwa wendo rwakinya muthia, nkoro ni gitaburia, nkoro ni ajaua, mbuge ni ajaua, kana ikaringika, kana ikagita kieba mono, nontu bwa kwithirwa uria urendete atirakua indi aukwebera. Ija gikuu tu nontu is a relation, ni gikuu kia undugu. Uchoro buria bukinya muthia. Na muntu naunikanga nkoro, na nio tugaga muntu akwa heartbroken. Na ukeja kwithirwa utaigua buthuku. Utaigua buthuku, uchore bukuthira, then uchore bu butari wendo. Bu bwari bwa mathithio, kana bwari bwa iguru mono. Yani bwa iguru sana. Yeah, bu buthu sana. Lakini wendo bwa kama aria muntu endete muntu, bwatigana, kana agutiga, kana gukaa butienderea. Yani, me gukare muntu inya ukethira atekwa muthura, kabona butikwiganua, butigwitania buru. Muntu teka athuki, lakini njira ciawe na ciakwa itigwita atia? Nandi nio muntu aigagua akunika nkoro, na nkoro igutirikama, na nkoro ikwajua. Na riria butiganire na wendo, kiri wendo, nkoro kayajagua. Na nwiji ja murimo uria jutonyere mwiri, jutonyere mwiri. Kwou muntu ajirue nkoro, no mwanka amenye uria akauma antu au. Yes. Aya, riria wethirwa ukwa rejected, of course, uti muntu wendete kwa rejected. Yes. Riria wete igucwa ngugi, ukerwa utikubwira, of course, nwigagwa wi heartbroken. Buthuku. And na muntu akaigua nae nkoro ewe ikuritwa, na atiumba kuuraga muntu uria, yes, na atiumba uciuraga. Kwina wethaira we next time uciagwithia ngoro bene agacigwithia. Yeah. But nandi kwina uju ungi nandi aticiuraga, akugeria kwerenca muntu uju, akurema. Akurema umwira, kinya iria umuthukia buru nontu emwira, "Ni ntikwenda ukwigua," and so, na atiku expectite kwithirwa akiunikanga nkoro ara kou. Step e mbere kwithirwa akithithia ni mbi? Ukeja guciithira uri antune au, antu aria bantu babaingi ibethira bari, indi batakinya kuuga ambuniki nkoro. Tiga uria tukwariria uru rwaria, antu babaingi batikinyaa kwa admit bamenya atiri, nkoro ni ajitue. Na riria wona nkoro ikwajua, ugukwa rejected, ukuma kiri wendo, kana ukuma kiri ngwataniro iria, untu bwa mbere, itugaga mbere ma, ambiria wije into terms. Kuumba gwitikiria, nontu antu babaingi batitikairia. Batiumba kwa admit gwitikiria. Ni ngwitikia inya cukuru tutaitanwa. Uria muntu aitanawa, itikiria ni ukugwa, itikiria ni nwajitue, itikiria muntu agukua, itikiria. Nandi antu baria baingi batitikairia nontu bwa kwithirwa bwa defense. Naturally, muntu uria ombi, ombi in such a way, uti witikairia na ariti. Kinya uria urigagia kinya uria urigaitie kirasi, uti muntu wetikiria ni umuritu. Atiriti. Na uti muntu wetikiria i maskini. Bakai sana, muntu gwika guciumba, umba aciumba nako. Ku accept. Kou, yani, gwithira na gu accept ati numba, no cindi, baria baingi batiumbaga. It's very hard. Kou untu bwa mbere, igwitikiria ati uchore bubukinya muthia, kana ugutigwa, kana ugutigana, kana muntu uju agukwebera ndene ya uturo. Muntu uria umba gwitikiria kinya murimo juriku kana juriku kana situation kinya iriku, kinya muntu agatigwa i mwendwa wawe. Gintu kiria kinene buru, process ya mbere kiri kwora, ni gwitikiria. Gwitikiria ni ugukari uu. Gwitikiria njira imwe ya gu move forward. Then, no mwanka muntu ambiririe gukara nthiguru, ambiririe guciuria, "What next?" Nontu antu babaingi bationa beyond lunch time. Yani, muntu atiendaga gutega ni ata gwakarika kuma aja. Nontu effect ya kurega gwitikiria, effect ya gutigwa, effect ya gutigana na muntu, effect iyo ni nene mono. Nontu one, ni cirwaga muntu down in terms of gwita ki gucore bungi, kinya ngugi, ugita ngugi, womba kuremwa inya gwita ngugi, womba uciethera inya nuremerwe kuria. Nio twitaga muntu aka stressed on account iria ya relationship. Na stress ni manifesta na njira mwanya, mbuga tukaria ntuku ingi mantu jegie stress, lakini ukona wina stress, no urie mono kana ukaremwa kuria. No umame mono kana ukaga toro. No warie mono kana ugakira. No Uthithagia into extra. Extra, extreme, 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 kana guka jaria urathithagia ugatiga kuthithia. Ukaremwa. Nandi mbere wita ki stress, no mwanka wa admit. Na ku admit niyo njira imwe ya kuora. Process ingi iria muntu abati kuthithia, no abati guciuria, ni atia imbiumba ku occupy. No tumagita jamaingi, wendo is a world by itself. Na muntu uria utonyete kiri wendo, kiri system ewe kwina percentage inene mono muntu ejire a occupy. Kethira i nguta bukwendene nwe, kwina space nguta aku occupyite ndene ya uturo bwa muntu uju. Nandi, ngana ta uju nontu no occupyire space eku, ubati uciuria nontu nandi akwebera. Kana akuuma indi atirauma na wega. No, still no atigi. No mwanka gi space kiu muntu uu ara occupyaga, ucwe njira iria kiria kiumba utonyo. Ikio gitumi tugaga, jua kintu kiria umba kuthithia. Jukia novel uthome. Jukia movie, ita kiri nduka cia movie, download some movies, ita nacio nyomba, wambirie ku watch. Chwa some games you can play. Kethira nuje kuromba, go and fast, njio chingire mahali, you just cry, pray, and, you know, we release that kind of a thing. Nontu space iria muntu uria ara occupyaga, ikaga muntu kwa, kana gintu gia gutonya, ku occupy antu au, gap iria muntu ethira kwina void. Na void iria itonyaga ruo. I mean, vacuum. Vacuum iu, ithira ina kiruo giti sawasawa. Na giti ukindukuka. Muntu atigikinduka. Bara betha bena stomach upset. Aba. Ukeja kwithira wina stomach upset ina air in it, it's not a good thing. No, no. So, you must find a way of clearing that air. Yes. Ne clearwa either occupy, ita games, chwa chore, travel, chwa gintu kiria wendete kuthithia. Thie waraganie nguo nyomba, panga kairi, thambia nyomba. Keep yourself busy. Keep yourself busy. Energy iria no mwanka ikue antu angi. Yes. No ukarega gwikia energy ya antu angi, iria ukona antu baitani suicide. Yeah. Kethira muntu akiuga, "Nti na nguta nkaba uturo bwithwe butio." Ethira nkana tati ate in my life, kaba nchiurage. Nandi antu baria batithira bakichiuraga nontu bwa ungi, i vacuum was too much. Especially riria wendo muntu endere na, you know, kuri antu batiji uchiethia nguta. Kwina antu batiji pretend. Uga pretend. Bendere ya bendere tu. Wendere ni 100%. Eh? Ugachiethia ate nwendete? Nukwona? Muntu anyway. Irio wonaga muntu agetwa kethira akaria raisi. Na kwanywa, I can't believe it. Ate You mean it? Gwitikia. You mean? You mean? You can do that. Nontu atarara nandi untu buria muntu akabona ithaitha shock. Na kethira ibutiganire, no mwanka life iu, no mwanka chwa rwimbo uria rwimba kwina. Kuruka nyomba, ikira music, dance until you sweat. Lakini wakira, itugire the other day, chwa muntu okwaria nawe. Nontu bwa kwithirwa tugire, thina yonthe ikeja kwa shared. Kana ukethirwa wina untu ugeta ukaria na muntu. Nikio gitumi we counselors twira antu ija twarie. nontu bwa kwithira ugachi express, warie, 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 warikia kwaria, then tugachwa solution, kana tukona ni ata umba kuthithia. Nontu ukarega guchiaria, kana warega guchiariria, kana waria na muntu, kukagia thina. Na thina iji mono itonyaga mono kiri arume. Ugeta nturene cionthe withira antu bakuru sana, especially ekuru bakuru mono. Nontu bwai? Nontu bwa kwithirwa ekuru baria, muntu muka, na iji either kurira, kana kwaria, nyaga muntu okwaria no akaria ng'ombe. Kana arie wenka. Na arire. Nandi waririe na urira na warie na muntu, njira iu numbire kuthiria thina iria na inya na yapungua. Kwou ikuuga atiri, ikuuga arume babaingi batiaragia. Na emotionally ni kundrainaga, na ikio gitumi wona bwina inya wona akuru bakuru nturene. Na ikio gitumi twona butikwenda kurira. Tukarira atia, muntu akarira atia na atikuma urume? Why urume? Culture ya Meru kana culture ya African, muntu murume kurira ikaraga jaka ithina nontu muntu murume kaiji gakurira gakirawa, "Tiga kurira ja muka gwe. Tiga kuuga mbu ja muka." Nandi muntu murume kuuga mbu gagua, "Ai, muntu murume waigua uga mbu." Kwina thina. Tuu no. No ahethukitie. Nukwona? Muntu murume batigana na muntu muka, bwina inya arira. Indi atirira inya bedroom ko uchingi. Now, emotional part of a man atakurirue kuthithia uu. Lakini turiuga tukauga narua, process imwe ya kuora muntu murume, rira. Thank you. Ukiumba kurira, rira. Cry. No rire o bwega munka urire, nontu bwa kwithirwa kurira ikwora. Yes. Chwa muntu murume ungi kana muntu ungi umba kwaria nawe, wamwira what you are going through. Iu ukethirwa ukirelease pressure iria, na ukomba gutura. You are a human being. Yes. Yeah. Utweresa bwega na mono mono arume apo kuuga kuingire gukabira. Kuingira, gukabira. Nandi muntu aremwa ukabira kabisa, etaga gukunda kundwa. Ukethira muntu murume anyuire a vegetable. Okay. Ukethira netire gu take drugs. Ukamwithira netire natonyere njarene cia either antu bangi kana ari bangi kana mwari ungi uti responsible. Akajukia anyone. Akajukia anything. Nandi ukethira atirora. Nontu antu baria baingi bambairia uturo, the clock is still moving, lakini utikwora. Uti untu bungi buthuku, like, wina heartbreak, utikwora, na life ni ikwenderea. Na worst of all, ugatonya kiri uchorene bungi, na utiorete. Nontu kironda kiri o. Na tuga tukauga, kwora gwaku choice eku. Kwora, igwe ukamua kethira nkora kana ntiora. Mumiru augaga, murimo jutiumaga uria jutonyere. Kethira wambiririe ukora thaa iji, wikinya kuthiria gukora is another 3 or 2 days, unless a miracle happens. Kwi kuuga atia? Ikuuga atiri, heartbreak is an unfortunate thing can happen to somebody, na ni ikarikaga ntuku cionthe, ni uria tutamenya we were heartbroken. Yeah. Na warikia kwaria na muntu ungi, muntu nabati kumenya kwina place ya Murungu kworia muntu nkoro. Antu babaingi batamenya uu, that kwina percent inene sana kirundu wa Mwathani amba gutumira kana ajukagia kumba gukworia. Nontu era wa Jesu augire niwe atwatwigire kirundu mutheru. Na kirundu wa Mwathani niwe utucomfortaga. You know comfort, eh? Yes. Agatuboreria nkoro, acoka agatwa mashauri. Atwa mashauri, ita uju, ita uju. Nandi ukethira uri keen na ngugi ya kirundu wa Mwathani ndene ya muntu, kirundu wa Mwathani nagutengairia kumba akuboreria. Akwonia tu there is hope. Wow. Nonga antu baria baiginwaga kirundu wa Mwathani ndene yao, kana uria twitaga inner man. The inner man, the inner spirit. Kwina gasauti ke ndene ya muntu, o muntu wonthe, uria uri spirit. You know, uti muntu uti, man is a spirit, he has a soul, but man live in the body. Whether you are born again or not, you are spiritual being. Ni uria utethikirie kirundu wa Mwathani aita ngugi ndene eku. Lakini muntu uyu twitaga inner man, wamuthikira, waigua agikwira, "Move on. Endelea na uturo. Uturo ibwenderee." Na ukeja kuigino sauti iria ndene, iria ukwona antu nandi bakithithia mantu jaria jatiagirite, na ukambiria kweja na excuses inyingi. Na kambuge uju nguta, to be very clear, that inya ethira twitha twina process ya healing, utiandikie anywhere. Iti Bible-ne, iti maukune ja ataaramu. We can only use principle. You know, principle ni untu buria umba tumira bubu bwa gutethia. Lakini tutiumba kwira, wathoma iuku, ukora, wagita uju, lakini geria njira cionthe kuhakikisha space iu ya muntu uu arari, kwi gintu kingi ukuthithia nikenda umba ku move on. Nukwigua? Na alafu withire that nukwithirwa nuciendete. Ni antu babaingi batiumba kwithirwa bakimenyaga muntu nabati kwithirwa na ena aciendete kana ena value yawe. Value ikwonania utibati gwitikiria muntu ungi akuthukirie uturo. I value uria uciete. Value eku itibati ugwitikiria, nontu muntu agutiga ukua. Unaona? Ati I commit, I kill myself nontu bwa muntu. Kou kwithirwa life is sacred. No tubati umijukia. Murungu wejanire uturo. Na kinya gwakara atia, gikuu kethirwa ati kwithirwa inya, it should not be anywhere in the options. Nontu bwai, nontu bwa kwithirwa wakua kana uciuraga, ugeta nkomene. Na ugakua, ni asara inene mono. Kwina pain, kwina pain inene. Okay, uguteswa, ukwigua bui, kwina pain, wite kwa nkoma. You see? Kwa hivyo, saa. Na urikua nontu bwai, bwa muntu. Bwa muntu. Na irio kwona antu babaingi. Ukairira ete kwa Murungu. Akairira watigwe, nendere. Na uchore, muntu nabati gutonya kiri uchore. You know, another, you know, process iria muntu nabati kumenya ati utiora orio. Nontu tuga tukauga ija sticker. Sticker yagekirwa, ikagwatithanua mahali, ukeja umitambura, itiumaga uria yukari. Ni tigatwa deposit ndene. Na ndi inya iria muntu uria aka move on, inethaa na atigatwa arama ndene ya uturo bwaku. Ukauga gakaguo ka ndaguriri. By the way, nguo iu cibati kwithwa kana? Ikarikana na impact. Okay. Na impact iria ikosete. Ukomba, you get rid of everything associated with him. Na inya ukarita indi, you can be assured, antu ibabati ku appreciate that inya ethira ibwari uchorene, life ni ibati utigirua breathing space. Breathing space in such a way, minus this person, life must stand. In generation iria twinayo, antu baugire, "You are my world. Without you, I am nothing." The only muntu uria ubati gukara uu i Murungu peke yake. It's only God. Nukwigua? So, riu nkauga, kuuma, I mean, kuora, kuora i process. It's a process. Nandi no mwanka ucooperate na withirwe wina emotional intelligence ya kuumba kwa andu, muntu uju tutinwe any longer. Na kinya ti uu aki, kwina mantu antu bathithairia bangi bakiuma. Ukeja kwithira uti antu batiganaga na wega. Batiganaga either umepata mpango ya kando, utigana either you have slapped me, either you have not met my expectations. Nandi ititigaga tu just heartbroken, itigaga also a certain wound. Kana itigaga garbage, you know, itigaga deposit ya kwina into muntu atigutigaira, kana words, kana migambo. Nandi nubati kwithirwa uri tayari kuuga ja uria one scholar augire, "Kanyoni cikurukire iguru ria kiongo giakwa, lakini utiongeetikiria yakai gatara au. Burukeni tu, indi utikinya au na utiaka au." Nukwona? Mbira jaria wambira, lakini jatitonya ndene ekwa. Bauga bakauga meri, kiria gitumaa meri isinki, ti migombe. I ruuji riria rwatonya ndene. Kinya migombe ikaingia atia, as long as ruuji rutatonya kiri gitaru kiria, gitiumba kwinama. Indi riria ruuji rwatonya ndene, kigaitwa. Kwou, ka withirwa gutigwa, lakini ugaitiga wengwa. Muntu nagutiga indi ugaitiga. Muntu nageria guku break, lakini wengwa usikubali ku break. Unaona? Nikenda life yomba kuendelea. Again, nubati kumenya place ya future kiri heartbreak. You know, spiritually where I stand, imbuga nkauga, magita jamaingi muntu no agutige, no aume, no ka heartbroken, nontu bwa kwithira Murungu aina a better plan and program for you ruju. Nandi antu babaingi iborairua kumenya, na bakarigwa kumenya ati Murungu no etikirie muntu akwebere kana aume uturone bwaku, akienda ukweberia mantu mana. Na magita jamaingi tumenyaga uu later, tuumba kumenya mantu jau baadaye kabisa. Okay, 10 years, 15 years later, irio kuuga, "Thank God, niliachana na yule mtu." Nandi mantu jamwe tutimenyaga. So no mwanka tucokage, you know, when you are heartbroken, Ucoke aria kiri mwene, kiri Murungu, nontu Nguta nwe wambiririe institution ii ya ma relationship. Ni ma. Mantu ja wendo Murungu ambiririe, by the way. Na kwou no mwanka muntu ete na mbere agisubscribaga kiri plan and patterns cia Murungu kiri wendone. Na nubati kumenya riria muntu at broken, another step that is very powerful ni kwithirwa wina support systems. Antu babaingi batonyaga kiri wendo baka lone rangers. Ugatura mwitune wenka. Na ndi inya ukagita giuntu, utiona muntu, utiona shoulder ya ku lean on. No menya actually antu babaingi batina, it's very hard ku get a confidant. Muntu uria umba kwira, witikia, ukamwira everything. Witikia, umwira, "This is what I'm feeling." Ithi, antu baingi betha bena achore, bakuya, tikio nawe, move on. Ukona ungi, atikwerewa weight of the matter. It is not kuringana, ti gutigana ngano eu ukuthuganagia. Yes. Nagwo uthukairwe itu mantu kidogo no. It is not business as usual. Kiratu kiu aigua. Exactly. Uria kiratu gikari na uria ugikirite. Aimbi wenda ira kwa muntu. Imagine. Imbi wanake. Inya ntiona jabu ifiti. Lakini thayu, he is everything to you. You know, ugwe uria umwona ti uni nkumwona. Exactly. Na antu muntu akamenya uu, ukethira no mwanka withirwe wina at least a mentor or somebody mbere eku kana iguru riaku, muntu uria umba kwaria nawe mantu jegie jaja ja kiwendo na mbi na mbi, nikenda utikethirwe uri gwenka. Na muntu ena muntu okwaria nawe no mwega. Na generation yetu tutina mentors, tutina fathers, we don't have, yani muntu aturaga either na achore na mbi na mbi, na witaira kirira gia achore na kia nthuki enu. Muntu nethe na muntu, a father figure, muntu uria umba gwita akera mantu, amwira, "Tukaria after 3 days, go and rest." Ti lazima withirwe na answer ya kila kitu, lakini support system ni njega mono, nontu in fact, kwi mantu uthithirua kiri uchore, ukaa muntu wa utheri. Gukaa kinya business yonka utithithia kairi. Ika deal, ika mess up trust. Iria wigagua kwina arume atitikia no agure mwekuru faithful. Inya women they are there. Na kwina women betikagia gutoneka mtu murume wi faithful. Tijethira urona kanyamu kangi getaga ki WhatsApp. Antu betite kwona muntu murume wa mwekuru umwe. No, that was a mockery. That was a mockery ya iguru mono. Era yura ako wapi huyo mwenye hii amekufa ako kwa kaburi? Nandi, they say that. Nandi, yeah, iu, bau ni antu baragia. Lakini akwenda kwira antu bario, na they are there who are faithful, who sticks to their friend. Nontu bwa kwithirwa Murungu no mwanka akiriitite antu. Na bario, and they are there. Na nkwire untu bungi, nkwongere bungi, antu ibo ibakiriitaga thina iteo. Umba kwithirwa ukari nthiguru au, ukari nthiguru au, kethira you are broken or not, ukambia kwira, "Ai na mukuru okwa ari, ai na fiancé okwa ari," ukambiria ucreate something, tumantu tute ara turi. Tumantu. Wona ati umbitika thimu, no mwanka bethe bai na muntu. Woma kwona ati ai online, no mwanka ethe agichata na muntu. Na ndinya utirimana noe gintu kiria wingene nakio i thimu ewe. Nukwona? Na irio tugaga kiri process ya healing, menya kwi bo bakuora na already wameingia kwa uhusiano mwingine. Umetoka pale na gi process wachiethira. Nontu ba antu babaingi, by the way, people heartbroken is very easy for them to enter into another relationship. Very fast. Kenda babua. Kenda babua. Indi batithia bakimenya, they are used to love. Amezoea kupendwa na kwirwa mantu amathongi na kuthithirwa mantu amathongi. Na ndakare ageta ki rebound. Now, that longing iu, longing iu igachiithira aria. Number two, ukaria muntu ukarealize, heartbroken, they are very vulnerable. They are very vulnerable. Na muntu ari vulnerable no muthuku sana. Ikio gitumi twira ladies, don't tell a man, "Ntikumenya aria nkwigua ni," agakuria, "Ukwona, what can I do? Nkuretere ndawa? Kana ngwikie cibitari?" Now, when you become vulnerable, vulnerability ikonania ukona kuna wepesi wa kuumizwa zaidi. Nukwelewa? Nontu bwa kwithirwa that time you're weak is a time utina inya. Mwandiki wa Saburi wa Juno 24:11 auga, ukeja kuumbwa ntuku, if you faint in the day of adversity, your strength is weak. You have little strength. Kwonania, riria wombwa igita ria ndoa kana ria mantu a muumo, ukeja kugirika igita ria ndoa, ukeja kugirika igita ria heartbreak, ikwonania kainya gaku igakai sana. Na antu baria baingi bafaintaga, bakethira be vulnerable, ukethira nandi wi nthiguru na aria sana. So anything, anybody can pour anything to you. Ethira ni encouragement no agwikire, ethira ni discouragement no agupush even further. Already uiko usink, nontu uri nthiguru na aria, muntu no ejaga gucindiria hata zaidi. Unaona? So, when you are heartbreaking, or when you have been heartbroken, you are vulnerable. Kwou it is important for muntu kumenya atiri, I'm not, you know, ukethira wina this disease, kwina mirimo berawa, when you have that disease, COVID-19 ni egutageta very fast. Eh? Nandi werawa, kinya antu baita mask, ugwe ugaita. Ugwe, you are not like any other. Nukwona? Kethira wi positive wa this, kwi irio utiumba kuria, kwina, yani, utiumba kuria, antu wechanga kwira makeki na mbi na mbi, wezi. Why? Nontu nuchiji. Nandi, muntu uria wina heartbreak, kana uria unangi nkoro, nabati kumenya, uni nti like any other. So, bugichat kiri WhatsApp, you reduce the frequency. Because you know, there is a way munaenda, unasikia mtu anakwambia, "Me, I don't feel well." So, wire mtu, "I don't feel well," they do everything in their powers to make you well. Au nio ukona muntu agikwijira na Range Rover. Urakuruka Range Rover ene kairi, watonya. Ukija ri, nutonyere in another relationship. In the name of guchwaga comfort. Oh, yeah. That is why urealizaga antu babaingi batonya muranune, they are bagurire. The wrong people. No, yeah, not necessarily wrong, but also you realize they married the mentors. Oh. Na ndikethire ugwe kethira I am your mentor, most likely if you are mentee, I'm your mentor, most likely we end up in marriage. And ukethira ndi ngurirwe my mentor. Ukethira muritwa nagurirwe i mwarimu. Mwarimu. It happens. Yeah, it happens. Ukeja kuthina kanisene, muntu uria leader wa worship team, agurire mwari uyu wajoinire worship team. Nontu bwai, alikuja pale for mentorship. The mentorship became love. Love. Yani attracted ki ugo nontu you are my, oh, yeah, I get it. You are now getting it. Yes. Yes. Now, kuna mtu ambaye una admire. Now, iro ngukwira nandi kiri process iji igutethania, when you are broken, you are vulnerable. Utiumba gutonya kiri, utiumba ku-engage antu anyhow. Na utiumba gwita ukira everybody the story about heartbreak. Nontu they will sympathize with you and they empathize with you. Before you know it, they are hugging you, they are making sure effort to ensure you are comfortable. Arume ni atabeta ki mipango ya kando. It is when the wife becomes bad. Ukethira kwithira kwina muntu uria akamwari karia aria amwira, "Boss, you are not feeling well today. Are you okay? Sir, is there anything I can do? Nipatie maji ya kunywa. I'm sorry, sir. You're looking good, I'm sorry, you're smart. It is well, it is well. In case you need anything, I'm here." Now, that man is hurt from home. Yes. He has found someone who seems to understand him. The man is vulnerable because he's heartbroken. A lady is here, autigwa i jamaa. Watirima na kiuni barabarene. Ni ata mrembo, na unakaa fiti. Ah, unakaa poa. Sasa, poa sana. Nyaji. Ah, you don't look happy today. Is there any problem? Mbuniambie. Na i muntu wotheri ukwaria nawe. Within no time, ukaigua so and so. Tukarigara imbi. Because nonere muntu uria wa mbere ku meet need iria broken. Riria wari down, somebody came in. Na wendo buria baingi bandefinaga, this person came in my life when I was low. Movies kaipoma wathia. Is when ukethira muntu uri very low, ukeja, akaigua, "This is my savior." Mwanka ukoragia kandarugi. Yes. You got into a relationship utiji. It's true. And it's very difficult to understand people. Exactly. Ikio gitumi tukuuga atiri, riria wa heartbroken, umenye you are vulnerable. Anything can happen. Wagamitie kanyua, menya utikio gutiumba utonyithirua. Gutibio. You're a shark. Nukwona? Yes. When you are broken, kanyua ikaramitie, na mathuganio, your heart is open. Wound. It's an open wound. Na nwiji when we are growing up, riria waringawa rukunyu, eh? Iria weta wimenyerete. Mono. O uria ukwimenyera zaidi noguo ugutirwa. Oru. Oru, o aria. Why? Because there is a forces that rules universe. Iria yugaga, where you are hurting, nature has a way of following the weakness. Aria kwina weakness, njoka itonyaira aria kwina weakness, nthingiri itonyaira kwina weakness, ruuji rutonyaira aria kwina weakness, kila kitu. Aria kwina opening. Ka opening any. Anywhere. There is a place, there is a room for penetration. It's true. And when your heart has been broken, you have an opening in you. Nandi it's up to you kwimenyera, gukaria. Nandi my point is, process ingi ya healing kiri heartbreak ni kukaria rukuu ruria. Karia rukuu ruria, karia damage iria. Na tugire, don't overdo it. Yani, uka overdo, don't be oversensitive. What do you mean by gukaria igukara uti gwatene ya muntu ungi ka, what do you mean by gukaria rukuu ruu? Nkumba cokia buria mbere by kuuga muntu uria muume buru, uria uciari na uria utang'ana na ungi, etagwa Solomon. Solomoni, ndene ya Njuno 4, mustari jwa 23, auga atiri, kiri mantu jonthe, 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 kana kiri into biria bionthe wina bio, karia nkoro eku iguru ria bionthe. Guard your heart with all diligence. Meaning, gukaria nkoro eku kwonania atiri, withirwe uri careful, nontu bwa kwithirwa you are now once bitten, twice shy. Kwithirwa nandi umemakinika zaidi. Menya, mwari watenderwa agia mwana, akona kamwari getenia nthaka kaitheka, utiga wikirite njara aja. Uga, "Ito." Ukamenya. Buria ndetire, ito njukwire, buria ndonere, kamwana. It's not a joke. I'm telling you. Now, ukiona mtu aki misbehave, you are like, "Jesus. Ouch. I wish you know." Uga, "Ouch." Ouch. Niu? Nandi, nyo utikwaria mono, but you know that you know. Unaona? Now, the same way with the muntu uria nandi wete vulnerable, akarija muntu uria ja mwari uria nandi kana ja muthaka uria uta heartbroken. There is an innocent of that. So, ibwega kwithirwa wiji that ugitonya utonye ukiwa umemakinika. I am a life member wa Red Cross. Tugaga ugeta scene of accident, kana scene of whatever things have happened, kintu kia mbere wiragwa, wethira nyomba ikija, wethira accident, number one, access your safety. Utiumba gwita withira antu batonye, bai ngarine nau, wambirie o magwagwatagwatanga na njara iti na gloves. Uria ukuuga, ko utwira nawe, you also become a casualty. Withire nyomba ikwija, utonye. Utonye ku. Afadhali ungekaa nje, tukethira twina only baria bokari ndene. Lakini ukomba gwa access, ukona i safe gutonya, then tonya utethie. Nukwona? Nandi, if you are broken, mbere ma access your safety. How safe are you? Have you healed? If you have not healed, take your time. Murungu agutethie wona muntu ukwerewa that heartbreak, well and good. But it is good to know that ukeja kwithirwa uti careful, ujamakinika, utiramakinika kiri mantu jau, then ugachithira wina the second and the third and the fourth heartbreak, which is too unfortunate. Nkoro ni utina ijiri. Pengine umba kwithirwa utere, nontu ni unikangirwe ma piece, ma piece. Kwou, it's going to be careful. The other thing is understanding process of healing. Understanding process of healing. First of all, no mwanka you heal in your emotions. Emotional healing is very important. Yani, uria ukwigua. Uria ukwigua. Ubue. Ubue. Na kwina inya weewa ndawa i daktari. Ai, ai, ai. Au na that is the most sad thing. Ija gwita kugwatia toi. I'm telling you. Yay! Guti ndawa ugeta wirwe, painful. "I've been heartbroken, daktari. Mwanaume ameniacha, mwanamke ameniacha. Itumpa ndawa." Kiria umba kwona gwa Piriton. There is no medicine. Oh, Oh, Jesus. Guti ndawa. And you wanna know. Ijikene by anybody yumba kworia heartbreak. Ija meinya. Meinya ajite daktari. Daktari peke yake ni Yesu. Na the same Kristo, nowe woranagia heartbreak. Ukainenkania kiwe na iji ni daktari wa roho na wa moyo. Omba gutethia. Na untu bwa kwithira nandi nonga Kristo, nonga Murungu, I recommend process of emotional breakdown i Murungu enka. I will recommend you to God, who is my Father. I will recommend you to Jesus Christ, who is the Lord and Savior. Onokagia, aonokia, akatheria, na akathuja, na agaita any impurities cia nkoro. Akairita, akatheria, akwerekania, na agakumthithia upright. Kwa hivyo, I highly recommend him. Niwe winka aki oija etawa tabibu wa ajabu. Anaitwa a physician. Na ije kuoria. Na wina we, the process is very easy. Wina we, you have a future, you have a hope, na utaendelea vizuri. The other thing is, kucooperate gwaku igukunene mono. Cooperating igukunene mono. So, give yourself time. Is a process. Uchie time mbere utonya kiri uchore bungi. Nontu tuga tukauga muntu uni nkoro akaunanga bangi. Na most likely mbere unwa nkoro, muntu uria una nkoro ketha expert ya kuunangana. Na antu kwi antu baiji kuja unanga ti, ibaiji. Unanga bu. Expert. Nukwona? Na especially this, they are victim of this, nontu bakwithirwa, it is possible for a man gugupursue na kujukia ndene uturo bwawe, indi atikwendete, i mwiri jwaku endete. Gwikia kwona. Gwikia kwona uu, physically. Na ina benefit yawe. Na arikia ja exhaust that flavor area. Arikia aku exhaust kiu akwendaga. Ong'anirwa. Aong'anirwa, then the next thing will dump and move to another one. So what do we say to the ladies? You have an opportunity to have values. Values ciaku icio ikan determine whether you'll be heartbroken or not. Because, in fact, kwina kuchangamkia, there is, kwina part ya human being iria prayaga kiri kwa heartbroken. Sawa sawa? Number one, if you pray cheap, you'll be heartbroken. In other words, ukiendelea kukaa huku chini, utakuwa unakanyangwa mtu akipanda. Kila mtu akikuja anakukanyanga. Gitanda kia nthiguru kietha ki stepping stone ya gwitia. Right, yeah. Nukwona? So when you play low, in thought, in attitude, in moves, muntu akona uti kingi winakio, uti ungi, uti na anything beyond me, you become vulnerable. Number two, there is the carelessness. Muntu no ethe careless in life. Na ukethirwa uri candidate. In the world of men, they say criminals are made. Nontu muntu uju muntu o complain i criminal, they were not criminal before. They were good guys. They were babes. Alikuwa baby. Tiga. Eh? Alikuwa baby. Alikuwa mtu wangu. Eh? Alikuwa my honey. Now, how did the honey became salt? Terrorist? Because somehow, what is your part in this heartbreak? Ndiuga uu nontu bwa, because we are in the process of healing, so that you heal na utigatonya au kairi. Kenda wauma, utikeja gwita na thina iria kairi. What part did you play kiri kwa heartbroken? Antu babaingi batikara nthiguru baicokeria kiuria kiu. Imbi o ndathithirie kenda ntigwa? Na menyo atikwira inya imbi. Atikwira, kana no ethe akwirite. No athithie inya matharau jo uria gukwira, bara no atikwire. Na atikwire. Exactly. Na ukwira, you see, either a two way traffic. Wendo, murano, kila kitu bikithuka, is a two way traffic. Nukwona? Nandi, nubati uciuria iro iriku mpurite kenda nandi iri process ya healing, ntikeje gutonya kiri wendone bungi, ncokere o uria. How do you know you playing the role? Ubati ukara nthiguru aciuria atiri, muntu uju ri, imbi a complainire about me? Mmoja akauga, ntithera ndi na bwakwa. Meaning, you are not independent. Twiranire twite tukarime mpempe ithitwe. Ndikwija thaa ingi, wambira nkwaragia inya mathi, ambira mpempe cia ithitwe inya itithithagia bwega, so uteanja babe. Ai, ai, ai. So nimejua ya kwamba twirire twaririe tu bairi, indi lakini no mwanka urie kungi. Yes. My brother inya ambira nagwe uteanja kuinvest in that nani, that Kwi bo baugaga, inya tukare angu is my friend, is a good friend. In fact, ambiraga nowadays, utianja kugia ana bathatu, bairi is enough. Lakini turaririe twerana twi bagana? Bathatu. Nandi, you are setting up yourself for heartbreak. Nontu bwa kwithirwa utina bwaku, kana butikwaria bwiganirua. Kana ethira into murume bwaria mwekuru oku, ukija ugoro, uga nkone mathi. Ukija mibango ni ibangarurirwe. Nimbi itumite? Unajua Mathi, no, Mathi has been my mentor. Mathi, unajua nereagwa mantu mono. Mathi arambirire inya tukainogia, no atwe inya kick back next year. You're getting that? Now, you are setting yourself for heartbreak. Na ni turiuga atiri, kiri kunangwa nkoro ri, part eku indairi. Nikenda ukimuni nontu bwa ku heartbroken, you should also correct yourself. Wone ina ukuthukiria, ka kwaere too much to that guy or girl. Kinya ukagia nchoma. Inya ethira ukanyua ndawa wore, ciuria atiri, ndagwatirwe ine ona. Ibikibiki enkamatire kuuma Kimitu mwanka Katheri. Kethira nutire nduka one ugura mask ya ciringi 10, then ungepatwa na hiyo homa. You know, no mwanka ulani uciurie inanda unirwa nkoro. Nukwona? Na riria ukamenya murimo jwa kithanju gia gwichira giti murimo, ukamenya, okay, I was stupid. This time round, I become wiser. Nikwero? Na part ya muntu uju, omba kwithira, I think murume you are loose. Yeah? You don't focus on the girl you married, kana girl you are dating. Yeah? Bugita kunywa chai, ugita akija no muthingatire, ugatiga ungi uria. True. No gwitite gi na ai, murume. No geta inya achore. Unajua niliona mtu mmoja, one lady, ajukitie chai ya kutha jamaa. Yani, athingatire kamwari uu, akathingata, amuthingatire this side. Chai. Niuntu I'm here bana. So you are a narcissist. I'm just a narcissist. Kuu withe tu wi, atukaririe mantu ja narcissist niuntu we, ibatumite antu bajua. There is a lot of narcissists today because of unsettled mind. Nontu bwa kwithirwa antu batina kuumba kwa andu what they see and what they, okay. You know, beauty umionere, it's attractive. So many people are not able to behave in the presence of beauty. Muntu aka atina principles. Atina principles. Ciawe. Yeah. Bara batiumba, they cannot pretend what they are feeling about this person. Na nduka hurt uria wendete. Exactly. Niuntu bwa lust. Na most of them, ladies should know, most of the men, they don't do it consciously. They don't do it intentionally. But ithithagia mantu jau bakiendaga. It is a condition of the heart. Nimeona, nimetamani na nimemove. So ukimalizana na mimi akipita, I'll be back to you. And you forget about it, eh? You forget about it. That tuturirua. Nandi, a woman cannot. Because it means, imbia nio ntene. That's why you find people now start changing their whatever in marriage, kana in a relationship, kenda nkaraja bo. Nukwona? Oh, nandi kethira iyo tune, nkongera go tune. Mpongere. No mukuru wakwa inkwona nakumakua mono itu tune, tune, angeta tutene. Nakwenda tuskati mono tucheke, na niambite muchwire tu. You see now, you can't do that nontu bwa kwithirwa ko compete na world. Nukwelewa? Na ndi no mwanka kwithirwa kwina agreement, na ikwithira, okay, that's why tugaga atiri, watua gutonya uchorene, tonya uchorene na muchore oku. Kenda akwiraga, enyewe kari kau ikathongi. No, twitikanirie na twendere, na that is, it moves. Kenya uni ngakwonie ndini. Unaona sasa? Ugakona. Teka, teka mwari. Na, au mono. Wewe ndio akondia. Kari kau. I know you. Yes. Ndio ambonia. Gintu ikagitanya. Hiyo imeisha. Ikathira. But let me tell you, even the former friend, ex, you know, ati mlikuwa mnafanya kazi na so and so, anakupigia, "Eh, Nguta, mambo, habari ya honeymoon, mumerudi?" Jamaa anasikiza. "Who is that?" "I colleague, atwitaga nwe ngugi." And of course you know gutikio kirio. Lakini that one becomes a reason for heartbreak. Yeah, it's an issue. You're getting that? Nandi generation iria twi ni antu bakurega gukura, antu bakurega ku understand, antu bakurega Murungu, baga passion. Because warega Murungu ri, Atugaturagia igita rionthe. Nwiji kuri antu batiji thiri in their relationships, na batagurana. Batirimana kuuga ndumuka, nkaruruka, ndikuria, nkunyuka, mamburuka. For crisis. They meet for crisis. Butiumba ukara nthiguru 2 hours bwaria about future. Wikirite atia? Ni atia ukuria? Ni atia ukumama? Ni atia ugukira? Ni atia, you know, it's always because people missed out on the growth process. Better batonyithia academic heads. There was no academic in the heart, which is wisdom. Wisdom, utena wisdom gutibua. Antu bena head knowledge, lakini the heart is foolish. The distance between the head and the heart. It's very far. Kandogo. Distance inene, lakini i kilomita kuma aja gwita Marsabit. Eh? Yes, na ikitumi nkoro cikwithira cikiunikanga na antu bakaremwa kuthithia, ku move on. Ku move on. Ukaremwa ku move on nontu nunirwe nkoro ni angaratanire, you don't know what to do, na rionthe wendaga kuthikira turwimbo turia twa heartbreak, turia umeniacha, ukafanya. That is why nkwira mutegeri o Weru TV this morning. Yes. Na baria batuthikira even after this. Muntu namenye atiri, life should move on. Yes. Na gukeja kwithira muntu no akinyie uturo bwaku mwisho, you don't have life. Life is sacred, na life never, you should love you. You should have life nikenda umba gushare. Na ugatonya uchorone with a desperation. Yani kwa, "I need a man like yesterday." You'll be heartbroken. Because also, you know, I was saying why people should be heartbroken is actually when you are too desperate for love. Nikenda watonya kiri, you are too desperate, mwonkanya, you know, antu baria bendete mbeca, itekana. If you love money, money can never come your way. Nontu mbeca ciendete gwa spent. Antu baria bendete kwendwa mono, batiendekaga. Antu baria bakara ndene ya wendo, i baria bendete kwenda. Kwenda. Ti kwendwa. Kwenda. You Kwenda. You give back. Yes. Because relationship ibati kwitha i selfless. Selfless. Generation yetu, we are very, very many people who are not selfless. They are opposite, selfish. That's very Everything is about me. Iyo ni aki ubati utega. Imo ni aki ubati ukara nani. Ubati bati, yani, it's like, Ukaria so and so, I'm telling you, it's me when I relate with you, I own you. I own you, you are my property, so I shut your whole world so that you remain here. Riu tugutigirwa. Of course, I'll get tired of you and tell you I don't want you. Now, when you don't have life, nobody is there to give life. Life yuma from the inside. So you must have it. Have it and have it from God. Murungu agutethia. It is also important kumenya atiri, that when, just like any other sickness, like any other sickness, cooperating, you know, cooperating with the healing process is important. Nikenda u quicken that process. There is a place of God, I said, word of God, men of God, speaking to your life. Nukwona? Nikenda bomba gukwa life na bomba gukwa utethio bwa kumba kuendelea. Again, ibuge ndauga muntu namenye imbi e complainawa kiri ucore bwawe, na acore, na antu baria bai nabo. Nontu ukethirwa ukakara nthi, ukarega gukara nthi, umenya imbi muntu agucomplainira about, ugaciithira wi kiana na utiukura. Sawa sawa? So, get rid of any toxic in you. Nikenda itikethire i thina. Iria utigi nkwira antu bendana bambairie rucore bari babes, sweetie, yani, nini, ni ata gukarikaga? It's because either one of them they stopped growing, kana kwa gutina, utikungrow. Na iki gitumi mbeja mad mono ndona antu bakiendana, baga form wedding committee. Lakini batiformaga marriage committee. Bwendanire the next 9 months, ikubanga one day, one day, gown, car, decoration. Batina muntu umba gwitania nabo kiri process, kubera after wedding day is marriage. Na iki gitumi wona inya murano uju ngoju uthithagua within, ri twita kanisene, by the way, murano uju withaa jwi less than 20 minutes. Yes, I do, yes, I do, yes, I do, yes, I do. That ka process yau nio murano uju ri. Na story iu ikathira, na ngugi ikathira. Tugacelebrate. Unaona? But now after that, kwina life yendeleaga kumira au. Na Let's say that antu ibatonye kiri Primax, we offer premarital counseling, iria kwithira kwina lessons ungu. Menya utagurwa kairi, no bati gutonya that class ugaitano. Kwa antu murume imbi, kana kwa muntu muka imbi. Na kuumba gutonya in the world of men, ndira arume, you know, world of women is different from world of men. Na ndikiri antu babati kumenya what they should do. Yes. Yeah, ibwega sana. Time yetu ithera wekui. Oh my God, ntijegetha kena atureagairia nini time. Nontu it is a wide topic. Exactly, na i topic ciitherawa igitethairia antu nkorone. Thank you very much kiri antu bara last time bethirwa bakiandika messages ki Facebook, bangi bakiandika messages aja kiri 40811, 408, 4088, I mean. Na nkethirwa nkigwirwa sana i ugwe kwithirwa ukikinya kiri mubango juju jwa Kugukia. Every Wednesdays tukethairwa twina Abraham Kanata uria ukethirwa agitwikagia mutaratara o igita rionthe jwa marriage, jwa kunika nkoro, jwa gukiria nkoro, yani mantu jonthe jaria jethaa jagiguthangikia, ithirwa ugwe ung'anirite kiri mubango juu. Riitwa mbitwa Purity Nguta, tukonana ntuku iu ingi Mwathani akiendaga.